Está lloviendo, hay que limpiarle el lente.
¿A cuál de los dos? ¿A este o a aquel? ¿Cómo la ves? ¿Una dirección? No tengo nada. ¿Qué manera de llover? Y no se puede trabajar por ahí. Ten cuidado. Mira, va ahí para que... Cógelo, oye, cógelo con camioneta y todo, tíralo para allá. Para arriba. Que va a romper la baranda.